Haleluya. Amen. Amen. hari ijambo mfite kwa mugabo ko mbona ibintu biri aha ngaha ntari kubisobanukirwa neza, ntabwo waribura nakuvumbuye. Amen. Haleluya. Amen. Yesu we intara yo mu muryango wa Yuda turakwemera, niwe ufite urufunguzo rw'ibizaba kuri buri wese, mwami wanjye turakwemera, wowe ukinga ntihagire ukingura, wakingura ntihagire ukinga, wowe uvuga ijambo rimwe tukabaho, dushonje cyangwa duhaze, mu bukire cyangwa mu bukene, mwami wanjye turakwemera, wowe uzahoraho, icyubahiro ni cyawe iteka, ubwami buzahora ku bitugu byawe, icyubahiro kizaba icyawe iteka, izina ryawe rizahora hejuru gusa, nta mana ibaho nawe izaboneka yahwana nawe igakora ibyo ukora byose, natwe turakwemera, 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 maze urabatungura, urabitegereza bacika mu gikuba, urongera urabahindukirira ukurizi ku magara yabo, warengeraga Abisiraheli wabakuye mu maboko ya Farawo, wabambukije na nyanja itukura, kuko uhereye kera uri Imana itaneshwa, turakwemera, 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 turakwemera. Haleluya, haleluya. Mana ishimwe. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Nitwa Niyonkuru Abeli, nturuka ku itorero rya Mashesha, paruwasi ni Mashesha. Amen. Naje mperekeje Evangelique. Amen. Haleluya. Evangelique kimara kubwira korali Siyoni ko bafite urugendo, baravuze ngo muri korali ninjye nzabaherekeza. Haleluya. Nanjye ndavuga ngo ko hazaba hari abantu namaze imyaka 4 n'amezi 5 n'iminsi 3 nta mwana ngira, ubu mfite abahungu n'abakobwa. Haleluya. Amen. Iriya korali ifite gahunda yo kugura ibyuma, izi nkwi, perezida w'iriya korali, perezida w'iriya korali naze hano. Haleluya. Amen. Twagiye tubona Imana ariko. Amen. Perezida yaje, izi nkwi ko ziri ku mutwe zavuye mu Mashesha perezida, naje nzikoreye mu gitondo, ndazisubizayo. Nimba zidasubirayo perezida ziramva ku mutwe gute? Shaka abadiyakoni wizeye bagufasha uru rugamba, muze mu nkuru inkwi ku mutwe.